Nyob zoo tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, ua tsaug koj siv caij siv nyoog los peb sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Kuv zoo siab thiab ua tsaug. Caw koj subscribe thiab ho share rau lwm leej lwm tus kom lawv ho tau kawm qhov no thiab. Cov ntsiab lus peb kawm no yog ib qho tseem ceeb rau peb txhua tus tias kuv yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv lawm, kuv yuav los ua tus neeg ntseeg Vajtswv yuav coj li cas, lossis hnub no kuv los lawb dab lawm kuv yuav tau ua li cas. Qhov ntsiab lus hnub no peb yuav kawm txog thiab lub ntsiab lus no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau qhov yog tib tug uas peb yuav paub txog thiab yuav tsum tau paub nws kom tob tshaj plaws yog tus Tswv Cawmseej Yexus Khetos. Ces Yexus Khetos yog tib tug uas peb yuav tau paub kom tob, kom dav, kom loj, kom siab tshaj plaws nyob rau peb lub neej uas rhais kauj ruam ntseeg Vajtswv rau hnub no thiab lawm yav tom ntej. Yuav yog 23, 40, 50 xyoo mus lawm yav tom ntej uas koj tseem ua neej nyob, tus Yexus Khetos yog tib tug, tib lub noob, tib tug cag, tib lub qua tsev, tib qho uas peb yuav tsum tau paub nkaus nkaus xwb. Ces tsim nyog peb yuav tsum tau paub nws ntau tshaj plaws li. Hnub no peb yuav saib txog nws. Thov Vajtswv koj yog tus tswj tus kav peb, tsom kwm saib yuam peb tus hlob tus yau, foom koob hmoov rau txhua tus uas los clip qhov no, los tau mloog qhov no, kom nws yuav tau koob tau hmoov los ntawm koj, nws yuav paub Tswv Yexus Khetos kom tob tshaj. Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv koj tib leeg yog tus coj txoj hauv kev. Thov kom koj pub tswv yim thiab kev txawj kev ntse thiab kev txawj ntseeg rau tus phooj ywg uas tau qhib tau mloog cov lus no, kom tawg paj txi ziv rau nws kom paub koj tob tshaj plaws lawm yav tom ntej. Es ntawm koj Leej Tub Yexus Khetos lub npe dawb huv peb thov mog. Amees. Tus phooj ywg, nqe thib ib tshaj plaws no lossis qhov thib ib, number ib, peb yuav tham txog tias Yexus Khetos nws yog peb tus Tswv Cawmseej, part ib lossis yog zeeg ib peb yuav kawm no. Vim peb xav paub txog Yexus Khetos. Tam sim no peb tig los saib Yexus Khetos, vim li cas nws tau lub npe hu ua Yexus? Koj mus ntseeg Vajtswv lossis koj los ntseeg Vajtswv txog tav no koj puas paub lub npe Yexus hais li cas, thiab lub npe Khetos ne txhais li cas rau koj? Mathais tshooj 1 nqe 21, koj yuav tis lub npe hu ua Yexus vim nws yuav cawm nws cov neeg kom lawv dim lawv txoj kev txhaum. Cov Tub Txib tshooj 4 nqe 12, tsis muaj kev cawm dim ntawm ib tug twg, tsis muaj ib lub npe twg nyob hauv lub ntiaj teb no yuav muab tau rau tib neeg hais tias peb yuav dim txim li. Yauhas tshooj 4 nqe 2, peb paub hais tias tus Cawmseej hauv lub ntiaj teb no tseeb tiag yog tus no. Ces qhov no qhov peb kawm tau, peb hais tau tias Yexus Khetos lub npe txhais tau tias yog tus Cawmseej. Yexus txhais tias yog tus Cawmseej. Lub npe Khetos no, Khetos yog lus Meskas hais tias Anointed One, yog lub npe uas Vajtswv pom zoo, Vajtswv tias tus no yog tus tuag theej tib neeg ntiaj teb lub txhoj. Yav thaum ub mas Daviv lawv nqa, lawv yuav raug tsa ua huab tais mas uas cov tub txib nqa roj tuaj ywg rau lawv, ces tsa lawv ua huab tais. Yexus Khetos yog tus pom zoo, es lo lus Christ ntawd yog lo lus Vajtswv pom zoo ua, tsa Yexus Khetos yog tus tuag, tus sawv, tus ciaj sia, tus Cawmseej rau tib neeg ntiaj teb. Ces Yexus Khetos lub npe yog neeg ntiaj teb tus Cawmseej uas Vajtswv pom zoo lawm. No yog qhov kom peb nco qab ntsoov tias tsis muaj ib lub npe twg yuav cawm tau neeg, tsuas yog tib lub npe Yexus Khetos xwb. Qhov no ntag yog lub ntsiab uas koj thiab kuv peb ntseeg Vajtswv peb yuav tsum tau ua kom ruaj ruaj lub npe ntawd. Qhov thib ob, qhov question, qhov lus nug tias vim li cas Yexus Khetos ho raug hu ua Khetos thiab? Puas tas peb twb tham txog lawm, cov Tub Txib tshooj 10 nqe 38, Vajtswv tsa Yexus nyob hauv Naxales nrog tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab nrog hwj chim. Vajtswv hais tias Vajtswv pom zoo tsa nws, ces nws lub npe Khetos yog lub npe Vajtswv pom zoo. Peb kawm tau thiab paub tseeb tias lub npe Yexus Khetos no yog tus Cawmseej, tus pab peb thiab tus Vajtswv pom zoo tsa ris peb lub nra thiab yog peb tus Tswv Cawmseej. No yog qhov koob hmoov zoo tshaj plaws li. Txuas ntxiv mus nyob rau qhov question thib peb lossis lo lus nug peb, vim li cas peb ho ntseeg hais tias Yexus Khetos yog Vajtswv no? 1 Yauhas tshooj 5 nqe 22, no yog Vajtswv tseeb. Yauhas tshooj 20 nqe 28, Thaumas teb hais tias, rau nws hais tias, kuv tus Tswv thiab kuv tus Vajtswv. Yauhas tshooj 1 nqe 20, Yauhas tshooj 1 nqe 2, lo lus Yexus Khetos yog Vajtswv. Loos tshooj 9 nqe 5, kev tos yog Vajtswv rau txhua yam yuav tau koob hmoov mus li. No peb kawm tau Yauhas tshooj 1 nqe 1, thaum chiv thawj txoj lus yeej nyob lawm. Hiplu tshooj 13 nqe 8, Yexus Khetos zoo tib yam li nag hmo, hnub no thiab mus ib txhis. Mathais tshooj 28 nqe 20, nco qab ntsoov hais tias, kuv yuav nrog nej nyob mus txog hnub uas lub ntiaj teb no kawg. Peb kawm tau tej no hais tias peb tus Tswv Yexus Khetos, nws yog tus uas yuav nyob mus ib txhis, nws yog Vajtswv, nws yeej ua tau txhua yam txhua tsav tag nrho. Hnov Vaj Lug Kub phau ntawv uas yog phau Bible qhia address hu nws tias nws yog Vajtswv, hu thiab qhia nws tes dej tes num tias nws yog Vajtswv. Yog li no Vajtswv phau Vaj Lug Kub txhawb kom txhua tus tib neeg yuav tau ua li cas, yuav tau mloog Yexus Khetos li cas. Yauhas tshooj 5 nqe 23, txhua tus neeg yuav tau fwm Leej Tub tib yam li lawv fwm Leej Txiv. Filipis tshooj 2 nqe 10 txog nqe 11, los ntawm lub npe Yexus, ces txhua lub hauv caug yuav pes, tsis hais saum ntuj hauv ntiaj teb no lossis hauv nruab tiv txwv, thiab txhua tus nplaig yuav lees hais tias Yexus Khetos yog tus Tswv. Qhov no Vaj Lug Kub qhia meej rau peb tias Yexus yog Vajtswv, ces peb txhua tus nplaig, peb txhua lub hauv caug yuav pe hawm nws, yuav qhuas nws. No yog qhov peb cov neeg los ntseeg Vajtswv yuav tsum tau tso Tswv Yexus Khetos yog tus number ib rau hauv peb lub neej. Txuas ntxiv mus, muaj yam keeb kwm zoo li cas tshwm sim uas ua txuj ci loj heev nyob rau lub qab ntuj khwb no, es peb yuav tau paub thiab yuav tau pom. Nyob rau Lukas tshooj 1 nqe 35, nws hais txog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv los rau Maiv Liag thiab los hais rau nws tias Vajtswv tus Ntsuj Plig los koom rau koj es koj yuav suab muaj ib tug me nyuam, ces tus me nyuam ntawd yog tus uas Vajtswv tso los yug rau hauv koj, nws yog ntiaj teb tus Cawmseej. Mathais tshooj 1 nqe 20, Vajtswv ib tug tub txib los ua npau suav rau nws pom hais tias, Yauxej, Daviv tus tub es, koj tsis txhob ntshai coj Maiv Liag mus ua koj tus poj niam, vim tus me nyuam xeeb rau hauv nws plab yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv. Lukas tshooj 2 nqe 7, nws yug tau nws thawj tus me tub thiab muab nws qhwv khaub ncaws tso pw rau hauv lub dab zaub, vim lub tsev so tsis muaj chaw rau lawv so lawm. Qhov koob hmoov loj tshaj plaws thiab txuj ci loj tshaj plaws tshwm sim rau lub qab ntuj no tau muaj, yog tus ntxhais nkauj xwb tau suab me nyuam xeeb me nyuam es Vajtswv tso nws tus me nyuam los rua tus ntxhais nkauj xwb no, es yug tau yog tus me tub, es Vajtswv tus me tub ntawd los yug rua tus me ntxhais uas yeej tsis tau tau nrog ib tug txiv neej pw. No yog qhov hwj chim uas tib neeg ntiaj teb nkag siab tsis tau. No yog qhov koj thiab kuv peb yuav hais tias, au yuv, vwm npaub ruam npaub. Tiam sis kom koj nco qab ntsoov hais tias Lukas, Luke yog ib tug doctor, nws kawm txog sab nqaij sab tawv poj niam txiv neej pw ua ke thiaj muaj me nyuam. Tiam sis nws tseem sau cov lus no cia rau peb, kom peb paub tseeb hais tias Maiv Liag thiab Yauxej nkawd yog txij nkawm tiam sis nkawd tsis tau pw ua ke. Tus los xeeb ua me tub rau hauv nws plab, hauv Maiv Liag plab yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv. Ces tib neeg ntiaj teb yuav nug hais tias, es ib niag poj niam tsis tau nrog txiv neej pw puas muaj me nyuam? Tsis muaj ib sim neej. Peb txhua tus los yeej xav li ntawd. Tiam sis Vajtswv tias, kuv yog Vajtswv, kuv tso kuv tus tub los xeeb rau tus ntxhais no lub plab kom yug ua tib neeg ntiaj teb tus Cawmseej. Qhov no koj puas ntseeg? Yog koj tsis ntseeg qhov no ces koj yuav nrog peb ntseeg tsis tau Vajtswv ib sim neej. Qhov no yog qhov miracle, qhov no yog qhov hwj chim uas dawb huv tshaj plaws peb tias, yes, yam ntiaj teb tsis ntseeg, yam ntiaj teb xav kom tau tim khawv, tab sis peb yeej ntseeg, peb tias Vajtswv hais li no ces peb yuav. No yog qhov thib ib uas txuj ci Vajtswv tso rau lub ntiaj teb no. Ces peb yuav tsum tau nco qab ntsoov Vajtswv tso Vajtswv tus tub los yug rau tus ntxhais nkauj xwb. No yog qhov koj thiab kuv peb tsum tau ntseeg. Vim li cas ho yog qhov txuj ci zoo li no tshwm sim los rau lub ntiaj teb no thiab? Es Vajtswv txoj lus hais li cas? Thaum ub uas Yexus Khetos twb tsis tau los yug rau lub ntiaj teb no, tau phav xyoo tas los no xwb, Yaxayas tshooj 9 nqe 6, ib tug me tub yug los rau peb, Vajtswv tau muab ib tug tub rau peb. Lukas tshooj 2 nqe 11, hnub no hauv Daviv lub nroog tus Cawmseej tau yug los lawm, nws yog tus Cawmseej. Vajtswv txoj lus hais ntev thiab ntau ntau pua xyoo los lawm tias Vajtswv yuav tso nws tus tub los yug rau ib tug ntxhais nkauj xwb. Yaxayas phau ntawv mas taw ntev heev los lawm, taw txog tias puag tom ntej Vajtswv tus tub yuav los yug ua tib neeg tus cawm seej. Qhov no ntag yog qhov peb ntseeg Vajtswv txoj lus hais tias Yexus Khetos yog tus cawm seej. Txuas ntxiv mus los nws nug tias tus uas los yug muaj nqaij muaj tawv yog Yexus Khetos no yog leej twg? Tus no yog leej twg? Mathais tshooj 16 nqe 13 thiab nqe 16, Yexus nug nws cov thwj tim hais tias, tej tib neeg hais tias Neeg Leej Tub yog leej twg? Ximoos Petus teb hais tias, koj yog tus Yexus Khetos, Vajtswv tus uas ciaj sia zeem nyob tus tub. Ces qhov no yog qhov tias cov thwj tim los pom, lawv qhuas, lawv pom tej txuj ci Yexus Khetos ua, lawv tias koj yog Vajtswv tus tub. Hnub no peb ntag ntseeg Yexus Khetos yog Vajtswv tus tub, Yexus yog peb tus cawm seej no, peb thiaj rhais ruam tau ua ib tug tswv cuab smooth lossis xum npus lossis healthy nyob rau pawg ntseeg, thiab yog ib tug ntseeg Vajtswv uas zoo noj qab haus huv rau hauv pawg ntseeg. Yog peb tsis ntseeg li no ces tsis tas mus church, tsis tas mus koom lub pawg ntseeg, rau qhov Yexus tsis muaj qab hau rau peb. Ces qhov no yog qhov Vajtswv qhia meej txog nws tus tub rau peb. Nqe 9, qhov question 9, txoj moo zoo tau sau teev tseg cia txog Yexus Khetos lub neej thaum nws tseem yau, tes hauj lwm nws ua thiab tej txuj ci nws ua nyob rau hauv tag nrho. Yog li ntawd, Vajtswv ua li cas rau peb, qhia li cas rau peb hais txog Yexus Khetos? Kalatias tshooj 4 nqe 4 txog nqe 5, thaum lub sij hawm los txog lawm, Vajtswv xa nws tib leeg tub los yug rau tus poj niam, yug los rau txoj cai tswj, kom los txhiv tau cov neeg uas raug txoj cai tswj, kom peb tau txais lub meej mom los ua Vajtswv cov me nyuam. Loos tshooj 5 nqe 19, twb yog tib neeg mloog lus ces coob tus thiaj li raug ua koob ua kom dawb huv. Twb yog tib tug mloog lus ces coob tus thiaj li raug ua kom dawb huv. Thaum ub tib tug neeg tsis mloog lus yog Adas ua kev txhaum ces peb txhua tus thiaj li poob kev ploj kev tuag lossis poob mus rau kev ploj kev tuag. Tiam sis tib tug yog Yexus Khetos mloog lus ces peb txhua tus thiaj li yuav dim thiab. No yog qhov koob hmoov kom peb kawm tau thiab nco qab tias Yexus yog ntiaj teb tus cawm seej, Yexus yog tus mloog lus, Yexus yog tus Vajtswv tso los. Muaj ib tug tsis mloog lus ces ntiaj teb los kua muag iab kua muag daw poob kev tuag. Tiam sis ib tug mloog lus, ntiaj teb zoo siab hlo thiaj yuav dim kev tuag. No yog qhov koob hmoov kom peb nco qab. Yexus Khetos los rau lub ntiaj teb no, nws los tau ua dab tsi, tau raug li cas? Yexus Khetos yog tus uas tib neeg thuam thiab cem. Phau Vajluskub thiab Yexus Khetos lub neej yog raug tsim, raug rhuav, raug dua, raug ua txhua yam txhua tsav kom puas tsuaj mus. Hnub no koj tus Hmoob, koj kuv tus Hmoob no peb tsis tau ntseeg Vajtswv mas kuv thuam kawg nkaus li thiab, cem kawg nkaus li thiab, tab sis mas peb ua zaj ua ntxeev ua kom Yexus Khetos puas tsuaj mus li es peb tsis txhob ntseeg. Tiam sis Yexus Khetos yog qhov neeg ntxub, neeg rhuav, neeg cem, neeg ua txhua yam txhua tsav thuam nws, tiam sis Yexus Khetos los yeej nyob ruaj khov mus txog hnub nws tuag thiab nws raug faus thiab raug sawv lub qhov tuag rov qab los. Qhov no yog qhov koob hmoov Vajtswv nthuav thiab qhia rau peb. Ces yog li ntawd Vajtswv txoj lus nws hais li cas? Yaxayas tshooj 53 nqe 5, nws raug mob rau peb tej kev txhaum, nws raug ntaus rau peb txoj kev tsis ncaj ncees. Twb yog vim peb thiaj raug kho kom rov zoo, thiab los ntawm qhov nws raug nplawm kom peb thiaj raug kom kho kom zoo. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21, Vajtswv cia nws tus uas tsis paub txog kev txhaum kom txhaum rau peb, kom peb dawb huv rau ntawm Vajtswv. Qhov Vajtswv hlub peb tshaj plaws, Yexus yeej tsis paub kev txhaum yog dab tsi. Vajtswv tso nws los ris peb tej txoj kev txhaum mus, peb tej kev phem kev qias mus es tuag rau peb. No yog qhov koob hmoov loj tshaj plaws Yexus yog tus ua. Yeej tsis muaj ib qho peb yuav ua tau tias kom Yexus hlub peb li, tiam sis Vajtswv tias kuv kom koj mus tuag rau lawv rau qhov kuv hlub lawv. Ces Yexus los hlub peb dawb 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 kom peb dim xwb. No yog qhov koob hmoov uas Vajtswv tus tub Yexus Khetos no los raug kev ploj kev tuag, los cawm peb, los tawm tsam kom dab ntxwg nyoog swb mus es yeej muas tau txhiv tau peb rov qab ua Vajtswv tug. Leej twg thiaj yuav tau txais qhov dej siab zoo uas Yexus Khetos muas tau no lawm? Leej twg thiaj yuav tau ua qhov no? 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 10, nws tuag rau txhua tus tib neeg koj thiab kuv peb huv tib si. Hnub no koj txawm yuav ntseeg thiab tsis ntseeg, koj txawm yuav thuam kuv cov lus no, Vajtswv cov xwb tsis yog kuv cov. Kuv tsuas nthuav Yexus rau koj xwb tsis yog nthuav kuv tus kheej. Yog li ntawd, koj yog tus yuav tau ces koj ntseeg koj thiaj yuav tau. 1 Yauhas tshooj 2 nqe 2, nws ua lub neej tuaj tuag theej txhoj rau peb, tsis yog ua rau peb xwb, tab sis ua rau tag nrho lub ntiaj teb no. Yexus tuag tsis yog tuag rau cov uas ntseeg xwb, tiam sis tuag rau txhua tus, tiam sis tus uas yuav tau koob hmoov yog tus uas ntseeg xwb nawb. Tus uas ntseeg Yexus Khetos, ua lub neej thiab tso siab rau Yexus Khetos thiaj yuav tau qhov koob hmoov no. 2 Petus tshooj 1 nqe 1, lawv tsis lees qhov uas tus Tswv tau txhiv tau lawv, ces lawv yuav raug txoj kev puas tsuaj. Yog koj tsis lees paub Yexus yog tus tuag theej rau koj, koj tsis tso siab rau Yexus, ces qhov koob hmoov Yexus ua yeej tsis poob los rau koj. Tus yuav tau qhov koob hmoov Yexus tuag txhiv peb yog tus tso siab tias Yexus, koj yeej zam kuv lub txim lawm tiag tiag, koj los tuag rau kuv, kuv yuav koj, kuv txais koj, kuv ntseeg koj, kuv txaus siab hlo tias qhov koj tuag yog rau kuv. No yog qhov koob hmoov Vajtswv pub rau peb. Cov tub txib tshooj 16 nqe 31, ntseeg ntawm Yexus Khetos ces koj yuav raug cawm dim. No yog qhov koob hmoov tias yog peb yuav tau txoj sia, peb yuav raug cawm dim uas tsis poob mus rau tub tuag teb, tsis poob mus rau kev puas tsuaj txom nyem muaj ib txhis, tsuas yog los ntawm qhov peb ntseeg Yexus Khetos xwb. Koj ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm koj, tiam sis hnub no txoj lus tuaj txog koj lawm, ntseeg nawb mog, koj thiaj yuav tau txoj sia ntev mus ib txhis. Tus no, tus uas tau koob hmoov, tus yog qhov koob hmoov tau ntau thiab yuav muaj mus ib txhis yog tus tso siab rau Vajtswv. Ces Yexus lub neej thaum los nyob rau lub ntiaj teb nws thiaj tau los tuag, txhua yam no nws ua rau koj thiab rau kuv peb. Yog li ntawd tso siab plhuav rau nws hais tias nws yog tus tuag. Hnub no peb kawm tau thiab paub tseeb hais tias Yexus Khetos lub npe yog tib lub npe uas txhua tus nplaig yuav pe hawm thiab yuav fwm thiab yuav qhuas. Tib lub npe Yexus Khetos no txhais tau tias ntiaj teb tus Cawmseej. Khetos yog tus uas Vajtswv pom zoo lawm, nws los tuag los raug tsim txom es yog ua txhua yam no rau koj. Tus phooj ywg, hnub no peb xav txog peb lub neej, peb xav txog tej kev phem kev qias peb ua, lub neej peb ua, peb pom tau tias puas muaj ib tug yuav ris yus lub nra mus, puas muaj ib tug yuav tuag theej yus lub txhoj. Yexus hais tias kuv yog tus tuag rau koj, kuv yog tus zam koj lub txim lawm. Hnub no koj tej kev txhaum kuv xyuas tag nrho mus. Tej vij sub vij sw koj tsev tib neeg raug thiab muaj tias tag los kuv xyuas tag nrho mus kom nej tsev tib neeg dim, thiab kuv pub qhov zoo tshaj plaws rau koj yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Koj puas ntseeg qhov no? Koj ntseeg qhov no ces koj tau yog koj tug kiag es mus nrhiav lub tshawj nyob ze rau ntawm koj es mus thiab tso siab plhuav rau Yexus Khetos. Qhov no yog qhov Yexus Khetos yuav plhis koj, yuav hloov koj hais tias nws yog koj tug, koj yog nws tug, nws txhiv tau koj rau qhov nws hlub koj tshaj plaws. Nco qab qhov no yog qhov Vajtswv hlub koj thiab kuv nawb mog. Peb thov Vajtswv. Vajtswv, ua koj tsaug rau koj txoj lus, foom koob hmoov rau koj txoj lus no kom txhua tus uas muaj pob ntseg mloog thiab mloog koj cov lus no yuav tau koob tau hmoov. Lawv los qhau hau rau ntawm koj, ntseeg koj, tso siab rau koj, rau qhov koj tuag theej lawv lub txhoj, koj zam lawv lub txim huv tib si saum tus ntoo khaub lig lawm, es koj tuag rau lawv, hlub lawv, tsom kwm saib xyuas lawv, kom yog koob yog hmoov rau txhua tus uas hnov koj txoj lus. Ua koj tsaug rau koj Leej Tub Yexus Khetos los tuag, lub npe uas zoo tshaj plaws, peb thov rau koj foom koob hmoov rau peb txhua tus uas hnov koj tej lus tseeb no mog. Amees. Tus phooj ywg zoo, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Peb yuav kawm part ob hais txog Yexus Khetos tib yam nkaus li rau part tauj no mus no nawb mog.